Mioyo yenu bonsu badi batulonda ku tudiomba tuetu anyi bisanji bia bindidimbi bia Molo Ntandala, munudi bamanye mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, mu tshimongondo wa bukalenga tshia munda mua Kasai Mutoka, tudi ni mulombodi muhia-muhia udi muikala musungula kudi babikwita munamfuanka. Kadi dituku dia lelu eu nunku, wa dimua ntuadijilu wa lumingu, kudi bualu bunene budi butamba kuendakana, ndihangadika diangata kudi mfumu muhia-muhia wa tshimongondo wa bukalenga bua kuteka umua wa ku badi bakuata inabu mudimu hanshi. Bantu badi babiakula, kadi tetu twabengi mua kushala mu ngumu ya mumbanza diakula dia manunganyi mpanda nzubu, tudi batsela tukadi mebayi ba mulolu. Mfumu ukadi ni makama ya maya udi muakala henda ukadi musomba kumbelu, kashi mu nzubu wende wa midimu to, ni mwiya kumubakula mwabudi usanganyibwe musanga ni mwabudi yao ni mudi yamu njinga bwa ni tuyukila nenda mutsunsa tuchinchika bwa kutuhesha butoka bwa nitumbuka mu myanda ya ngumu ya mafi mu dishima mu ngumu ya mumbanza kadi tumvwa 3, tudi bahetelu wa 2, twa bushuanyi, 1, eshinga cha bushuwa. go, 3. Mfumu wetu. Wetu, wetu aho. Wetu. Twasigila, ngakule kuteji mfumu ya muya wa chimondo wa bukalenga, mukalenga Athanase Kabongo Kalala Malebongo. Twasigila bakutwagela kumbelu kweba, lukongo lwa kumpala ndwani bishimu tudyumva kacha bakusungula uvo chipuita mpindie udi mulomboli wa babipuita bonso ba munda mwa Kasai Oriental, udi udyumva bishi, udyumva, udyumva bo, bo wanyi, bundo wanyi, eshi disanga dikwenza mwa. Twasigidira mukalenga journaliste ndi nidisanka walba ba député nanyi bansungula baninkala ko kaji udi mayindi kabili mwandu wa Nzambi ningambe ni chikondo cha Nzambi alo haji chikumbana kama na mshino wa kubenga bwa kubenga kwenza ka uto mvo mufila mpala je buja tusungu kuko twachilu wa 2019 alors baninkala président wa assemblée kaji Nzambi kakumwita bato wakasungula mwanetu udi undi muhingana alors njini jisanga ya bandi beto bansungula njini jisanga kabili wa bidomo kulumana kolu uli mwanza bandi bansungula. Kadi tukudia lelo wadi moto tubumvwa mu buntatanda mu mwilienda twamu mukanda mufunda uteka anyu umusha ku mudimu mukalenga Godefroid udi mwikala momekele chibambalu cha myanda ya majimu, chidi mubanda na chinchinganyi dihanga tiketu tumudianga tabwa chi tumwa kweta kutoka. Eyo ndi mumanyire mwana Godefroid unji mumanye bingi ntikali bakula kabili nende nyuma nikala yimwe kumbo kwa lwe bino bane. Tutubayikira nenda mu sokoko, bwa malu kampanda nende lwendo wa mchuma jukala president wa assemblée to. Nunku hanji mwikala mulopija president wa assemblée ngasanga ni bwani Godefroid ukavwa ni malu kampanda avwa bikala ubanjibwa nawo kuji, kuvu assumer interim kaji abo président Yves Muyo Kuchinsansi kuti katika yi président to. Alors nunku ukavwa ni problème problème vuko mwachi yeye uji administratif mwene bureau d'études kadi kaina mushala mulamata mu administration to manyi kutoa en principe wani bantu badi bafita kadi administration kuto muno ka ni bambala byambulata bili bili bishara yeye muso kwanza ku mujila mata ku bantu katika imula mata mu bibambala byambula mata na shumvuni renyo wa bakata administratif mu après midi mu to évoquer problème hao bakuleje bwani liba jiji kuliba babwela muntu depuis 2007 to alukubasangana nuku kumpala kwetu vude député mu kwa bikaji mi kanyumba bashala pensana mujumu wa kwao mshindi lukanga nuku yeye muchukosu mujuka kena mutu ede mu ma plénière on soit plénière kena ma kwenzeka cordon ka imwa ba to alors yeye bimalekani kacha o mwanetu yivo uvuko kumu kacha waya alors ye kena mujumu na bwani yo mwana mujumu wa mwana mataji to ukamwa za shamba mwana mujumu wa muntu kampanda alors nuku tunakusana bwani ukabu tuwe remarka twabuni mwabawa nuku mukando kimwenze kimbwani umbuka to neza ni wa karibu wa post wa cordon gena muntu Tetano bani kutana kumubikila ko kumabani kumwela kuimongongo kujibini shehe nyandi nyandi mwikala wo mwena kayeba mubanda naito. Twasikijira, kavuna sho mwenu mweka to. Alors kenu mweka nashe nashe lebye ya fecho muganda. Muntu sima kujuka mkulano chef ali muganda unji munobishi. Nyawo wana chwayi kufile kujibadilika laba mu America engineer tumuju muto. Kimaka ali muna bele mu tandala bele mu malu mashishana no bintu bidi kabi bimpa to alors. Udi anu koku mais katuena disanka bua ne mumbuka tubalu muntu kuenza mudimu kadi muye kutupakaja norme ya administration enu muine. Kadi bua mpindieu mudimu kayi udi ukuata kabidi mu tshimenga wa bukalenga? Kudi directeur wa administration udi bo nakukeba muaba mukuabu udi mua kuenza mudimu parce que mu règlement yetu cordon udi udépendre kudi bureau ya assemblée na kudi président wa assemblée provinciale. Alors mais udi mu administration, directeur wa administration namukebela muaba mukuabu. Kwakunemekibwa mfumu mulombodi wa tshimondo wa bukalenga tshia munda mwa Kasai Oriental, lukongo lukuabu ndwani hanyima habamana kukusungula twamonyi bipwita muna mfwanga bilondeshilana mukanda tuli bamona udi batwa byala bipwita muna mfwanga 11 hela bidi byamba ni katwine tuitabuje ni kabongo malebongo mwetu mfumu to udi banda munebishi. Eyo udi mumanye ne bua mu tshikondo etshi tuli mu démocratie, kakuwe muvo mu ditunga dietu nansha élection tubenza musangu mushale numvua bantu bakuabu badi anu babenga, nunku diconteste ya élection dikadi dienza mu tshilele mu ditunga dietu. Kadi bobo mbamanye bimpe bani ndi musungudibua anu bimpe bualu diba dituabuedi mu le 28 mu jumwa tuvu bonso mu salle tuvu 22 balu babidi bakuikala Kinshasa. Nunku diba dituenza bani tuenza nansha mudimu muine tuma kuenza bajudi tshimvundu bana betu abu 11. Heureusement wewe tuamba bani badi kunu balu bakuabu ba journaliste nansha mu bisanje babani badi 13 to badi 11. Alors mu 11 amu babangi bimvundu katuena batutanga tubanye journaliste ngoya mundo baba tojo député ya mu mujuma eka ni tutanga chidi mitongo na mesa mbakosa nshinga ya micro. Nuku kichu benza mwababani vice président kayi kumpala to nicho chachilika bya mulutatu bwalu bwa vice président kuncha byanu kumpala nibo ni motion waji mubenga nawo bovu balekele usomba umuna mushindu bwa bobu kwatra motion kufila twetu bala muji bulongoli bwetu ba wa assemblée bwe kaba me ba kufana ko ko muleba ndi musungula bimpa mujitu kujibiti bana betu balu bantu bwele mwa assemblée babi bavu ni bantu mu mashinyi bintu bya bintu katuma kwamba mu kubisanyi to ne babalo bakona ku déranger pinjo bafidi bakufala babimanyi abimanyi kubu benji bana ka nuko muntu yosuvulo mu mashinyi mwe mukala mu député nga yenda na shini kulushu wenda ufana ukwela kali bobo mubalo ndena makanda policier yabimanyi bana ka mu kwela to. Alors hatu afiki musala tweja mu tweja motion twawanje kuleja bakumusala bita buji pinje bumu kwa candidat ufana umwa hatu mushinda tetu kwanza campagne muntu mukwabo to. Alors muntu mwibi chufenda mufila mpala chiholu cha kulumbila kwangu wasawo. Eyo bashi tubashe chipo tanji kuimanyika bali kwenye mishoni yabo yakwanza me tudi benza kufata ni tubeshi bali mu kwa baba to mbadezi to we muya numule tubeshi tujubo. Nifuna ulumbila ngwa sawo ba tubu babiji umo ko ujerekere nganyina uji mwane to Marcel Mutangaye député wa mu Pataba. Mujerekire au profit wa territoire wa Kabere. Mujerekire au profit wa territoire wa Kabere wa honorable kabo Malebongo ikala mwabe bwa kutulombola bwalwa twamu nzuma kutulombola bimpa tutulile mu assemblée katuba mayanga bimpa to twamu bana betu bako bamora chimvunda lo tubalukai bansumuchi ngunjiko ndi président wa assemblée wa bantu bonso ingaza mushindu bwani bonso tumana mushindu wa kuenza bwani province yetu ya kumpani nitamba kulomba kabidi nanga ba journaliste betu amukasa oriental batwambulishe ko kumubwalwe bwalu baju bangata malu amujichi jumwepele benze ni kwalwe tasigire bwalu ba ujumulo ba kulo kontanyina ndi kimushindu dibigengele bwalu jishinga jetu bonso njani province yetu ya kumpani ngaki bwani yo jene raison wa kene raison to mbimpo bwani tenji ko ndi président wa assemblée bwa bantu bonso ninke bani betu bonso ninyo kujibu bwani balotu disanche tumuna mokwenza bwani province ya kumpani njimba lomba bwani bikale libre d'esprit wali muntu we ku libre wani kuyini lungenyi lwa muwe wankayeba bikala bakuambile kuti muntu kampanya neza nungu kwenju nungu kwenu muntu mena to nungu babunyi hajibunka yapo bali magala muto turi mwakwenza kali tujibindile bali batulombola bali kuchinsasa abi mutu tuyigila nabo bikala bamba nango alo kichivu chenza kuchifila lutatu mwabao bavumu wakula kalibu mujiweni batire difficile bali bangi bana français kuchinsasa benju bwani yaza desordre jitu kwali bwani plénière anyamuka yezo ba babani ko kana tini bampu shukuto akabe bali namba kan ba député. Tuasikila mukalenga mulombodi wa tshimondo wa bukalenga sha munda mwa Kasai Oriental. Mpindieu mvua njinga kumanya ni tshinudi benze etshi, bualu uvua umue wa ku babipwita bavua bakudila kudi mfumu wa ditunga kwambeyi bua ne ndi njinga mua kuteka balombodi bayabaya. Mudi tshinudi benze etshi ki luidi lua mfumu wa ditunga anyi dilomba dia mfumu wa ditunga? Ndi mumanye ne patudi baya anyi patuvua kulenga tukava bamone ne kuvua lutatu pankatshi pa gouverneur uvua ne président wa assemblée. Udi mumanya mu malu a dienza dia mudimu, tudi tshia kutapulula mudimu wa kudienzela nkayebe ne udi tshia kutapulula mudimu wa nuenze ne bantu, nuenze ne musumba. Nunku balombodi betu ba président wetu uvua ku assemblée kabavua basombe bimpe, kabamanye ne mudimu eu wa bantu bonso to. Alors bakavua nsombelu ukavua ne makeke, belangana nzadi. Nunku patuafiki chef de l'État ndi musue bua kunwenzulula mudimu bua nenu badi basungula bantu benu bundi bamana kumbushawu mipangu nuenza bua province wetu aye kumpala musungula bantu bakuabu bani bani mua kusomba mudimu buangana. Alors ki mushindu tudi mua kuamba ne tatu tuamba nani mfumu wa ditunga udi muamba to, kadi nansha popela yonso mujimu uvua kayi mulamata kubwala kudi muntu kampanda nansha muntu kansanga vujinga muto ebi bia babidi ebi bia tondi. Nunku mbimpe ne tupesha bantu badi ditalala badi mua kusomba bua province wetu aye kumpala. Tuasikila bungi mvua njinga ne ufila ku message anyi di dia ndekelu kudi babipwita munamfwanga bonso badi bakusungula ne bakina bakusungula, bualu mu tshiholo etshi tuamba bua ne mu tshimomondo wa bukalenga nudi ne mudimu wa kutusunguila muvena mukuabu muyamuya kanuikala ewu akula muende ewu akula muende ewu mudiele dibula ewu mudiele dibula imani bena ntanda kabena tshidi baheta to. Mvua njinga ne mua kuenza kuela lubila kudi babipwita bonso ba munda mua tshimondo wa bukalenga. Ndi ndomba ba député nanyi bonso bua tupingaje lungenyi lwetu kudi bavua batusungule tualu kumanyinangana mu assemblée. Kadi patu tuenza campagne tuvu tuambila population ni tudi tuya bua tuetu kunua kuela. Nunku tupingana ku motif awo, tupingana ku objectif awo, dinulomba ne tupingana muaba umwe fete tuikala kudi bualu kampanda bua tuetu kuakula, nitubuakula mu hémicycle, nitubuakula mu assemblée. Dinulomba ne tupinganayi tumvuanganayi tuambuluishe population wetu wa Kasai Oriental bua ne midimu imueneka benza midimu, bualu bua population kayi mulomba ne ikala ne lutulu. La population des fois udi uya lukasalasa nanga bansonga betu batudi nabu badi baye ne malu lukasalasa, katuakuya kumpala patudi katuyi benza mudimu to. Bua kutungunuka bimpe bua kumpala mudi ikala ba entreprise mabuela mu musoko emu kwanza mukwela meji bua tuetu bumbushe eu nitukala bucha mudi nsana nshima milamba miteka kabya kuenza kanasha. Nunku tuikala ne ditalala ki bua ba investisseur bamona mushindu wa kula bua bantu kampanda bamona mua kula bidi badi batushiwe muabu tudi tuya bintu bietu bidi tuenza nabi mudimu ni babilame bimpe ni bantu ni benza mudimu nsonga yonso ni feta mudimu songa ni feta mudimu batata ni feta mudimu di badi ku mudimu wa be feta makuta tikuchilamba chimwenekela kumudi bya kuja bika kumaneka. Nunku tukala mditalala tujisikana mwa balonda bana betu ba député nanyi tumvanga nayi bwase tumona mushindu wa kuta mfumu wetu wa ditunga nyama ku mikolo bua malu onso adi muele meji bua Kasai Oriental akumbana mudi kokangana Kasai Oriental kaka kumpala nasha tumvanga nayi ba journaliste bena société civile banji muna habo bikala badi beyemena luseka lumwefele nutusanga tujiimplika bonso bua tujisangishe tukala mwabo mwefele bua province wetu akakumpala. Tuasikidila mukalenga président wajiteji ni udika bidi mwambi mulombodi wa tshimondo wa bukalenga twasikidila bungi ni mtungulukili mulenga wa midimu yebo ku tshimondo wa bukalenga. Nyukwela twasikidila. Merci. Merci. Mbigilanga talwa mbele bela balinyana mbigilanga talwa mbula majito gabe yaga yemba watele jango madimba mwari mvita mwina chilonda we. Yoyon bonso balondi ba tudiomba twa bindidimbi twa mulu ntandala tudidine ni waya kondolo TV tudiomba twa ndudi tunwakulisha mokwela nganyi kumanya amwa malu a musombelu wa kala to ni mpindiu malu a chididi malu a nsombelu wa bukua bantu ntungulukilu wa misobi ya kwetu malu ajatangila manema a bukua bantu nansha amana ya natukala mwakunuhisha mu tudiomba twenu tudidine ni waya kondolo TV natukala mwakuitu misoko kumanya mudi bantu batata. Kinshasa, Mbujimayi, Kasayi wa balengela ba kushinta diminu mu bulaba bonso ba ditunga dia Kongo wa mungalata natukala mua kuenda dia dia bua kunuambuluisha bua ne mudimu wikala tshiashima wikala mudimu muakana udi umueka mua kuutadila katshikesha ngambu tulobo mayi tudi tunuela bonso mioyi tunuambila bua ne difundishayi ba bungi anyi mutudi mua kuamba mu muakulu wa bana bane abonnez-vous massivement difundishayi ba bungi bua ne numanyika ku bisanji bietu bia bidimbi bua kumona mua kunuambuluisha bua kumanya mua malu akabasokoka anudi bashiya ntanta mulanu kanudi bamanya to kadi muye kuaheta ne bindidimbi bidi bikala bileja wo malu awo nanku tudi tunuela bonso mioyi kangamanayi sangulukayi ikalayi bakolakana ku muswaswa bunyingu mu tshiama tshia mukitana.